Para hadirin sidang pendengar dakwah yang Allah muliakan, ubé-bé na jeuneh pujoe saban sari geutanyoe puwoe keu sidroe Po teu Allah, Allahu Rabbul Ghafur, Allahu Dzul Jalali wal Ikram, nyang mana oleh Allah nibak malam nyang sangat mulia nyoe, malam nyang peunoh deungon keumuliaan, malam nyang peunoh deungon beurkah, Allah mantong neucurahkan berbagai macam nikmat. Pula Allah mantong neucurahkan berbagai macam rahmat. Nyang namun para hadirin sekalian, di antara sekian banyaknya nikmat Allah, na dua boh nikmat nyang dapat membahagiakan udeb geutanyoe donya dan akhirat. Na dua boh nikmat nyang dapat menyelamatkan geutanyoe di ketika berada di alam barzakh. Pula na dua boh nikmat nyang akan menjadi modal bagi geutanyoe untuk menjadi ahli syurganya Allah, yakni iman dan Islam. Pula para hadirin sekalian, di samping nikmat iman dan nikmat Islam pula, Allah mantong neubri kepada geutanyoe nibak malam nyang sangat mulia nyoe saboh nikmat nyang paleng meuhai, saboh nikmat nyang paleng berharga, leubeh meuhai daripada intan dan permata, yakni nikmat keuseumpatan nyang mantong neujok oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, deungon na keuseumpatan nyang neujok oleh Allah, oleh geutanyoe bersama, nibak malam nyang sangat mulia nyoe, mantong bertatap muka sanak deungon saudara, mantong bertatap muka deungon jiran dan tetangga, nyan bandum-bandum nyan beureukat nikmat keuseumpatan nyang neujok oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian seulaweuet mengiring deungon saleuem, saban sari, sari saban, beusering-sering juga beukayém-kayém, geutanyoe meuseulaweuet keupada sidroe pangulée alam, yakni Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau rahmatan lil alamin, uswatun hasanah, pula yang selalu menjadi suri tauladan panutan yang baik bagi geutanyoe umat. Salah ma'asalam pula senantiasa Allah limpahkan kepada al dan sahabat seiring bahu seayun langkah di dalam membantu Rasulullah di dalam membela agama Allah, yakni agama Islam. Kemudian, doa dan keampunan saban sari, sari saban geutanyoe beugadée geutanyoe meulakée nibak Allah, selalu Allah curahkan lam leumong para alim ulama, baik ulama awai dan ulama akhé, dan kepada para alim ulama nyang mantong Allah bri keuseumpatan sidroe dua teuk untuk menjadi lampu dan pelita bagi geutanyoe umat. Salam takzim pertama sekali kepada yang mulia dan yang terhormat Abi selaku ayah rohani kita bersama, juga yang mulia dan yang terhormat kepada abati, walid-walidi yang na di lam gampông geutanyoe, juga yang mulia dan yang terhormat kepada Teungku Imum Syik serta Teungku Imum Gampông, juga yang mulia dan yang terhormat kepada Bapak Geuchik, tuha peuet, tuha lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat, juga yang mulia dan yang terhormat panitia maulid serta panitia dakwah, juga yang mulia dan yang terhormat kepada ketua pemuda, pemuda dan pemudinya, juga yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh para hadirin sidang pendengar dakwah asoe syurga ban bandum. Amin. Nyang ilong agak GR lom bacut. Até lôn eu keunan, han tujut eu. Até han ta eu, roh ta eu. Tameuieb-ieb breuh dum. Bidadari syurga, keunan ikheun, "Engkaulah bidadari syurgaku." Subhanallah. Ka siap, Abu? Upo tapiôh? Poh 2. Ék keunoe nyang kheun poh 2, ék keunoe. Ibu-ibu, umi-umi, pupa tapi umi. Poh 2, malam nyoe. Malam Senin. Malam Senin. Malam Senin. Pakon rayeuk that khém droe. Jadi malam nyoe mak lôn tuan hana trép meupeugah haba. Paleng kureueng mau 5 jeuem siteungoh, ka jeuet meunan? Alhamdulillah, meunyoe jeuet. Karena nyoe pintoe leu'euh ka agak hi baroe-baroe bacut. Aléh keuneuk meuninggai, aléh peue. Jadi, segala meunyoe lôn tuan peugah haba mak, ureueng syik lôn ban bandum, abang-abang sekalian. Jadi, malam nyoe teuleubeh dilée, teuleubeh awai lôn tuan peuturi droe lé keu jeuet. Jeuet. Nama lôn tuan sesuai lagée geuseubut di Teungku protokol, yakni Teungku Hajar Aswad. Di watée takheun Hajar Aswad, ho teubayang ulée teuh? U Arab nyoe. Mi, na hawa neujak u Arab? Peubuet, jak com batée Hajar As. Ka lheueh neujak, pakon galom? Hana péng. Malam nyoe lôn peurunoe saboh cara paleng ringan lôn peubuet. Soe po beucom. Meunyoe neutem, meunyoe dumna ureueng bék le. Neuwoe u rumoh neucok péng 50 ribée sapo. Dang-dang neujak u Arab neujak com batée Hajar Aswad. Neucok péng 50 ribée sapo neujok keu lôn, neucom lôn pada tiga sapo. Na pakat? Ikem that bukan cium. Rupanya mak meunyoe tacom batée Hajar Aswad amphon meunyoe tacom Teungku Hajar Aswad meureumpok desya. Makanya tidak boleh cium-cium. Yang boleh cium hanya satu orang saja. Siapakah dia? Istri yang tercinta. Adak lagée nyoe, lagée nyoe hi mi, adak hi tangét, insya Allah ureueng i rumoh lagée Syahrini. Mak, ureueng syik lôn nyang lôn tuan muliakan, mak. Alhamdulillah, mi. Malam nyoe geutanyoe tatinggalkan istana, takeubah aktivitas geutanyoe, taayôn gaki, tagrak langkah, tameuduek-duek di halaman meunasah, hana laén maksud dan tujuan geutanyoe. Nyang peurtama, phon-phon that tujuan lam até geutanyoe, sama-sama tajak mita ridha daripada Allah. Nyang keudua, tujuan geutanyoe mak ureueng syik lôn hana laén, tajak peurayeuk ureueng nyang neupeurayeuk oleh Allah, tajak peumulia ureueng nyang neupeumulia oleh Allah, serta tajak meuseulaweuet keu ureueng nyang neumeuseulaweuet oleh Allah, yakni tajak peurayeuk uroe lahé Pangulée Alam, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mak ureueng syik lôn nyang lôn tuan muliakan. Nabi Muhammad mak sidroe nabi nyang sangat mulia. Dari keuturonan blah ayah ureueng mulia, juga blah mak ureueng mulia. Nyang sehingga terhadap geutanyoe umat Muhammad wajéb taturi Nabi 25. Nabi 25 padum droe mi? 25. Oh, cara ureueng gampông nyoe ke? 25. Dari Nabi Allah Adam sampai Nabi Muhammad. Geukheun-kheun di awak nyoe watée cét-cét jameun geupeurunoe bak-bak balée tring di gurée-gurée teuh. Bandum Nabi beutaturi wahé taulan, 25 nyang geuseubut dalam Al-Qur'an. Peurtama phon ulôn suson Nabi Adam, nyang keu itu wahé teungku bandum insan, nyang keudua hai saudara Nabi Idris, dalam mata neutôb Iblis keu lé Nabi Nuh, masa yoh phon neupeugét kapai, neupeuding keuna bala teuntra jeunèh beukal. Peuet Nabi Hud, limong Saleh, nam Ibrahim, yoh di Mina, surah Rabbana kurban nasi, 10 Harun, 11 Musa aneuk Imran, bukét Tursina, droeneuh marit deungon Tuhan, 12 Daud, leumah leumbot mangat that su, ié nyang jilèe han jadèh lé teudong laju sampai Nabi Muhammad. Nyang peureulèe geutanyoe putra mi, Nabi Muhammad sidroe nabi nyang sangat mulia, sehingga ayah Nabi mulia juga ibunda Nabi mulia. Mi, soe nan ayah Nabi mi? Abdul. Ibunda Nabi Aminah. Kakek Nabi, paman Nabi. Aneuk Nabi padum droe mi? Anak-anak Nabi tiga laki-laki. Pertama, Abdullah, Zainab, Ummi Kalsum, ibunya bernama, ayahnya bernama, kakeknya bernama, pamannya bernama. Bidadari syurga impian. Mama ini. Adik-adik sekalian, iya. Mi, aci sigoe, cinta keu Nabi, nah, cinta keu Nabi Muhammad. Anak-anak Nabi. Anak pun lagi macam tadi. Bèk ni akhir, bèk ni akhir. Anak-anak Nabi. Awak dayah imilih. Aci nyang tuha-tuha ini tiga, nyang kata. Anak-anak Nabi. Kon hanjeuet mi, kon hanjeuet, malèe keudroe, neupeukan malèe karena hanjeuet. Coba, aci tiga tu. Anak-anak Nabi. Tiga laki-laki. Pertama, Abdullah, Zainab, Ummi Kalsum, ibunya bernama, ayahnya bernama, kakeknya bernama, pamannya bernama. Lam kawan geukheun I Taleb Kak Munah. Geukheun itu Kak Mulah. Geukheun Kak Mulah, pakon ka keugeulok daripada hana gob geukheun, geukheun nan kah. Ladôm I Taleb keubilang sabong Abdullah, geupiléh bu nyan. Sabab meunoe miyueb peugah nyoe dah bacut. Itanyoe ureueng Aceh agak hi meuroh-meuroh bacut. Aceh neukalon hi meuroh tanyoe ureueng Aceh mak adak ureueng peugah beusama. Contoh itanyoe na aneuk teuk inong mi. Watèe takalon lahé aneuk teuk inong taboh teuk nan Siti Fatimah. Tacok sinyak Siti Fatimah tajok bak rumoh sikula. Rayeuk bacut-bacut, rayeuk bacut-bacut, ijaklah sikula SMP ataupun SD. Itanyong deungon adék soe nan. Ikheun di aneuk geutanyoe, nan lôn Siti Fatimah. Ikheun deungon ih Fatimah Cre. Ladôm cit peue keu lagu tu. Fatimah pati kunyét, oh siôn tumpang langét, walinto tok-tok pinto, nyak mah e geuthét-geuthét. Ibeudôh nyak Fatimah ikri dua rumoh. Mak, mak. mak, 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 mak." Mak Fatimah dan geuteumeudah, geupeugah, "Duh, tidak jakrong, japak, aneuk pegang kaki, sokok, kena makan, pok. Ilong hak jak sikula lé, mamak, sigoe jak droe mantong." Tanyong di mak, "Pakon hana tem jak sikula lé, neuk? Ilong mamak, malèe lôn that-that, neubôh nan Fatimah, neubalek nan, neuk mak baru lôn jak, soe kubalek?" Nyang peureulèe peugah kheun nyan mi putra, Nabi Muhammad mak sidroe nabi nyang sangat mulia. Di antara kemuliaan baginda Rasulullah mak, na padum-padum boh mukjizat nyang neupeulahé lé Allah di keutika Nabi Muhammad lahé keunoe u donya. Di antara laén mak Siti Aminah, ibunda baginda Nabi Muhammad. Siti Aminah di keutika meungandong mak. Siti Aminah bak watèe neukandong baginda Rasulullah, Siti Aminah hantom pernah neurasakan perasaan nyang hana mangat. Siti Aminah pula hantom pernah neurasakan perasaan nyang hana meu-oh. Artinya, sesuatu nyang geutanyoe rasakan di keutika meungandong, sesuatu nyang tidak pernah neurasakan oleh ibunda Nabi Aminah. Pakon Teungku? Karena lam kandongan Aminah mak, sidroe manusia nyang sangat luar biasa, sidroe pangulèe alam, yakni baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beda ngon geutanyoe mi. Geutanyoe sigoe-goe teungoh meunan-meunan, teungoh-teungoh malam hawa teuboh limeng kalhap ngon plik. Meunyoe hawa boh limeng kalhap ngon plik nyang biasa-biasa mantong, nyang luar biasa kon nyan mak. Na pernah lôn deungoe-deungoe lôn cerita, na sidroe ureueng inong teungoh meunan-meunan hawa geuh gobnyan watèe uroe geucom-com geutik lakoe. Ma meunyoe roh lakoe tu ureueng ék-ék u mi. Di uroe na ék u 50 bak. Cot uroe beukah ulèe buya tarek uroe mi. Ma meunyoe 50 bak geuék u cot uroe timang ipor oh gua rumoh kiban lé geutik. Gampang. Tapi Siti Aminah hana lagèe nyan. Ata nyang geutanyoe rasakan bak watèe tameungandong, peurasaan nyang hana neurasakan oleh ibunda Nabi Aminah. Dikarenakan dalam kandungan Siti Aminah, sidroe manusia nyang sangat luar biasa. Dalam kandungan Siti Aminah, sidroe nabi, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam mukjizat tanda kemuliaan baginda Rasulullah nyang neupeulahé lé Allah. Siti Aminah mak bak watèe melahirkan, Siti Aminah hantom pernah neurasakan sakét. Artinya, sakét nyang geutanyoe rasakan di keutika melahirkan, sakét nyan hantom pernah neurasakan oleh ibunda Nabi Aminah. Dumna sakét teungku melahirkan, nyan payah tatanyong bak ureueng inong, nyawöng tarohan. Sakét bak melahirkan dari ujong ôk sampai ujong kaki. Walaupun demikian, sakét mak pahala sangat luar biasa neubri lé Allah. Sigoe tapeulahé aneuk lakoe keunoe u donya mak bak watèe nyan ubena dosa neuhapus lé Allah. Bahkan di keutika keuneuk melahirkan mak meulinggai bak watèe teumelahirkan han jeuet keu burông. Meuseu teukeudi na ureueng inong meulinggai bak watèe melahirkan jeuet keu burông nyan kon. Meunyoe kheun awak nyoe mentos. Peue kheun mentos? Pokok jih meunan lah. Han jeuet keu burông. Man kiban cit teungku, sidroe ureueng inong meulinggai bak watèe melahirkan mak, ureueng inong nyan meurumpok pahala syahid. Ureueng nyang meurumpok pahala syahid, ureueng nyan akan neupeumulia lé Allah. Nyang peurtama, tuboh ureueng nyan han akan brôk. Nyang keudua, tuboh ureueng nyan han akan jipajoh oleh tanoh. Nyang keulhèe, ureueng nyang meulinggai meurumpok pahala syahid, ureueng nyan jiôh daripada azeueb kubu dan jiôh daripada siksa kubu. Sehingga watèe tabaca lam kitab Daqaiqul Akhbar, kitab Arab halaman 10 baréh 2 meutuléh, "Khamsatun la ta'kulul ardu ajsamahum." Na limong boh jasad, nyang limong boh jasad nyan han akan hanco. Na limong boh jasad, nyang jasad nyan han akan jipajoh oleh tanoh di keutika jasad tersebut beurada di alam barzakh. Nyang peurtama neupeugah lam kitab nyan tuboh han akan brôk bak watèe tuboh nyan beurada di alam barzakh, al-anbiya, tuboh para nabi. Para hadirin sekalian, mak ureueng syiek lôn banmandum, para nabi nyang ka teuleubeh awai neuwafeuet, para nabi nyang ka teuleubeh awai neupeulikot donya nyang fana, tuboh para nabi dan tuboh para rasul, tuboh ureueng nyan banmandum han akan jipajoh oleh tanoh. Nyang keu buktinya, para hadirin sekalian, bak saboh kutika Nabi Muhammad neuduek ngon para sahabat lam masjid. Di teungoh-teungoh Nabi Muhammad neuduek ngon para sahabat lam masjid, neukheun oleh Baginda Rasulullah bak sahabat neuh, "Wahai sahabat lôn, soe sibarangkasoe daripada umat lôn nyang mana lam udeb awaknyan seulalu seunantiasa jibaca seulaweuet keupada lôn?" Maka bak watée nyan neukheun oleh Baginda Nabi Muhammad, setiap seulaweuet nyang awaknyan baca akan neucok oleh para malaikat neujak peuleumah bak lôn, serta neuseubut nan-nan ureueng nyang pernah baca seulaweuet keupada lôn. Bak watée nyan neubeudôh salah sidroe sahabat Nabi neutunyok jaroe, neulakée idin bak Rasulullah untuk jak teumanyong. Maka para Rasulullah juga neupeuidin. Neukheun oleh sahabat, "Ya Rasulullah, ya Muhammad, kiban cara neukalon, ya Rasulullah? Seudangkan tuboh geutanyoe bak watée ka trok lam tanoh, ya Rasulullah, tuboh geutanyoe ka hanco." Peue neuseuôt oleh Baginda Nabi Muhammad, "Wahai sahabat lôn, beutateupeue oleh gata, wahai sahabat lôn, tuboh para nabi dan tuboh para rasul, tuboh ureueng nyan banmandum han akan brok, tuboh ureueng nyan han akan jipajoh oleh tanoh." Maka mak para hadirin sekalian, tuboh nyang pertama mak, nyang tuboh nyan neupeumulia di Allah di keutika maté, itulah tuboh para nabi dan tuboh para rasul. Nyang keudua mak ureueng syiek lôn nyang lôn tuan muliakan, tuboh nyang neupeumulia di Allah di keutika maté mak, qari'ul Quran. Tuboh ureueng nyang seulalu baca Al-Quran. Mi, na tom baca Quran? Pajan? Meunoe mi, jinoe kan mi meunoe. Geutanyoe uroe nyoe umu 40 kana. Ladôm kana 40, 50, 65, 70, bahkan kana 80. Kira-kira mak dumnoe ka trép tamudeb di donya mi, kira-kira padum goe tamat ka tabaca Quran? Ka jeuet sit ka hana meudum goe tamat, padum goe tamat ka bak tapinah-pinah. Oh, meunyoe mat pinah-pinah le Teungku. Geuseuôt ureueng lam kawan, Teungku, han ék tabaca Quran, sibok Teungku, asai ka beungoh sit ka na lalau ngon aneuk miet, ngon yah aneuk miet, tagun bu gobnyan boh mi ôk aneuk miet. Mak, siuroe simalam mak limong boh watée neupeuwajébkan seumbahyang di Allah. Siuroe simalam lam watée 24 jeuem limong boh watée Allah peuwajéb seumbahyang mak. Maka tausahakan lé geutanyoe mak ureueng syiek lôn, di dalam saboh watée seumbahyang beutarumpok baca Al-Quran saboh-saboh ayat mantong mak. Contoh mi, singoh beungoh lheueh taseumbahyang suboh. Lheueh seumbahyang suboh, cok Quran baca. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Sadaqallahul Azim. Beudôh jak rhom brôh. Meunyoe nyang agam-agam jak bak keudè kupi, jak kupi-kupi. Itamong watèe leuhô sabot, sigoe teuk sambông lom. Bismillahirrahmanirrahim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Sadaqallahul azim. Asa saboh ayat, Maghrib saboh ayat, Isya saboh ayat, Suboh saboh ayat. Limong boh watèe seumbahyang, limong boh ayat tarumpok baca mak. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bak watèe nyan geutanyoe taweubat Allah. Allah Ta'ala neupeuhareuem tuboh geutanyoe untuk dipajoh desya. Na tom neubaca, eh? Adik-adik na tom baca Quran lé? Pajan? Meunyoe nyoe na hi nyang cit teubacut. Aci tiga, aci tiga, nah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas. Luar biasa adik-adik, lihat mama. Aci tiga, mi, aci tiga. Lôn eu, lôn eu, lôn eu. Bismillahirrahmanirrahim. Nun. Kau keu wen, kawan. Wow. Ai, beutôi nyoe nun we kan? Karena surat nyang nun kan? Ha, aci tiga. Bismillahirrahmanirrahim. Nun. Tawa ulang. Aci dan. Toko-toko, ha, impian. Bismillahirrahmanirrahim. Lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina. Hana ko. Oh, ka hana ko, malée ko ni. Itanyoe mi na tujan tabaca Quran tiga di sakét lakoe tu. Wai ta eu lakoe ka muka-muka pada tempat, kena sakét. Ya Allah. Ya Allah, bèk neupeumaté lakoe nyoe, ya Allah. Meunyoe maté lakoe nyoe hana lé lakoe laén nyang lagèe nyoe ka, ya Allah. Meunyoe ta eu lakoe gob, ya Allah, gob sayang keu peurumoh. Tapi meunyoe lakoe lôn, ya Allah, meunyan-nyan gobnyan lam kosmos ka breuh keu basa ulèe-ulèe lôn geukôb lam kosmos, ya Allah. Adak pih akai gobnyan lagèe akai jén, ya Allah. Neupeupanyang umu keu jén nyoe, ya Allah. Iwoe aneuk bak sikula itanyong mak, pakon neuklik mak, alah hai aneuk bèk tatanyong. Sayang keu that-that keu ayah kah. Meunyoe meuninggai ayah nyoe ka hana ayah lakèe. Itu dek aneuk mak kena mantan jameun. Mak ibi dikongkol ngon aneuk. Dudoe teuingat ipe aneuk meutuwah nyan, hai mak, teuingat lôn mi meunyoe na ureueng sakét makan bui baca Yasin. Itu Yasin 18 thôn 3 taeu. Meutajak teuh bak kula teucok teuh sini teuh seumayang teucok teuh Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Ala siratil mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ibeudôh aneuk i dapu teuk baju wih, hai mak nyan kon Yasin Fatihah. Alah hana meutuwah ka eu kèe bangai kayu dong. Sabab hana baca. Nyang peureulèe peugah putra mi lam udép geutanyoe mak meuseuring baca apabila lam udép geutanyoe ureueng syik lôn seuring tabaca Al-Qur'an, walaupun keudeh lam saboh watèe seumayang saboh ayat, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Bak watèe nyan geutanyoe tawoe bak Allah, Allah Ta'ala neupeumulia tuboh geutanyoe, neupeuhareuem tuboh geutanyoe oleh Allah untuk dipajoh oleh mak. Dumna hikmah mak baca Quran, kan lam urukan donya kan meurupa hikmah mak. Al-Quran nyang neupeutreun di Allah keu Nabi Muhammad sebagai mukjizat nyang paleng rayeuk, syifa'u wa rahmatan lil mu'minin. Al-Quran nyan Allah neusampaikan kepada umatnya. Al-Quran tersebut menjadi obat dan penawar, bahkan menjadi rahmat bagi ureueng mukmin. Al-Quran mak jeuet keu ubat. Dah bukti teungku Al-Quran jeuet keu ubat. Meunyoe hana salah lôn tuan teungku di dalam kitab Siyarus Salikin, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani menceritakan tentang kehidupan baginda Rasulullah. Bak saboh siuroe baginda Nabi Muhammad sakét neuh. Di ketika baginda Nabi Muhammad sakét mak ureueng syik lôn, baginda Rasulullah neubaca dua boh surat. Surat nyang pertama nyang neubaca oleh baginda Nabi Muhammad, "Qul a'udzu birabbil falaq" sampai habéh. Surat nyang kedua nyang dibaca oleh baginda Rasulullah, "Qul a'udzu birabbin nas" sampai habéh. Begitu Nabi Muhammad ka selesai dibaca dua boh surat tersebut, baginda Rasulullah mak ureueng syik lôn neupruh bak tuboh droeneuh. Maka dengan berkat dua boh surat nyang dibaca oleh baginda Rasulullah, Allah neupeupuléh peunyakét nyang na bak baginda Nabi Muhammad. Al-Quran mak jeuet keu, maka jih sigoe-goe mi kadang geutanyoe na aneuk teukuat diklik. Teungoh malam, diklik watée maghrib, diklik ho nyang tamé hana puléh-puléh. Jak bak kulah mak dong seumayang, baca Qul a'udzu birabbil falaq sampai habéh, Qul a'udzu birabbin nas sampai habéh, kemudian neutôb ngon surah Al-Fatihah, neucok ié neupruh, neupruh lam glah mak, neupruh lam glah neubaca, neucok ié nyan neupeujieb keu aneuk miet, kemudian neucok ié neurahôb-rahôb bak tuboh aneuk miet, insya Allah peunyakét nyang na aneuk miet pukon di ureuëng tunggu. Mak, meunyoe lakoe lôn sakét, dia puléh. Tabalek tanyong peue sakét lakoe droeneuh, selingkuh ruku. Meunyoe lakoe selingkuh mi, bék baca ayat nyan. Meunyoe makin baca nyan makin gak teungeut. Malam nyoe lôn peurunoe ubat mi, lôn peurunoe. Nyang kheun-kheun peurunoe pasti lakoe gobnyan kuat selingkuh. Meunoe mi, meunyoe teukeudi mak lakoe tanyoe kuat meucewek ataupun selingkuh, nyan watée geuwoe gobnyan poh 12 malam, mat jubaloe 'oh noe sikrek. Watée geutok-tok pintoe, buka pintoe, bah geutamong, peuduek bak ulée, maté meuninggai selingkuh gata. Rupa jih mi kon meubaca surat mantong, surat baca bismillah mantong. Meunyoe seandai jih kalimat bismillah tajadikan sebagai zikir mak, ataupun kalimat bismillah tajadikan sebagai doa peurabon, insya Allah mi ide. Keuramat kalimat bismillah mak, keuramat. Dah bukti teungku bahwa kalimat bismillah keuramat. Masa Khalifah Umar bin Khattab. Di masa Khalifah Umar bin Khattab na sidroe raja, nyang nan raja nyan Sultan Marun. Bak watée nyan Sultan Marun gohlom neutamong Islam, mantong udeb di dalam agama kafé. Bak saboh siuroe Sultan Marun sakét ulée. Di keutika Sultan Marun sakét ulée, beudôh Sultan Marun mita mantri, mita dokto, mita ubat kiban cara ulée nyang sakét beupuléh. Singkat kata, singkat cerita, di Sultan Marun nyoe abéh mantri ka neurumpok, abéh dokto ka neumita, abéh ubat ka neujieb, ulée nyang sakét gohlom puléh, mantong sakét lagée biasa. Bak saboh uroe beudôh lah Sultan Marun tuléh saboh surat kirém keupada Umar bin Khattab. Meunyoe bahasa geutanyoe, "Wahai Umar bin Khattab, lôn uroe nyoe peureulée ubat sakét ulée bak gata." Di keutika Umar bin Khattab mak ureuëng syiek lôn para hadirin sekalian, bak watée neubaca surat dari Sultan Marun, rupa-rupanya Umar bin Khattab kon ubat nyang neukirém keupada Sultan Marun, teutapi Umar bin Khattab mak neupeugét saboh kupiah. Lheueh neupeugét saboh kupiah di Umar bin Khattab, kemudian neutuléh lam kupiah nyan kalimat Bismillahirrahmanirrahim. Ban ka seuleusai bandum, neucok kupiah neupasoe lam kotak, kemudian neukirémlah keupada Sultan Marun. Di keutika kiriman dari Umar bin Khattab trok bak rumoh Sultan Marun, beudôh Sultan Marun neubuka kotak, trok neubuka kotak. Ban neukalon lam kotak di Sultan Marun ka kupiah kon ubat, teukeujot Sultan Marun. Geuthat gawat Umar bin Khattab. Ubat sakét ulée talakée, kupiah geukirém. Teungoh-teungoh Sultan Marun peunasaran mi, beugeucok teuk kupiah, maah mak, geucok kupiah geusôk. Sab geusôk kupiah, sab geusôk. Watée geusôk kupiah, ulée nyang sakét puléh. Alang geusut lom, sakét lom. Geusôk lom, puléh lom. Geusut lom, sakét lom. Watée geusôk puléh, watée geusut sakét, watée geusôk puléh, watée geusut sakét. Sôk, sôk, sut, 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 sôk. Sôk, sôk, sut, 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 sôk. Sôk, sôk, sut, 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 sôk. Watée geusôk puléh, watée geusut sakét, watée geusôk puléh, watée geusut sakét. Sôk, sôk, sut, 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 sôk. Sôk, sôk, sut, sut, sut. Hai peunasaran keu maksud jih. Ingat Sultan Marun gawat that-that kupiah nyoe. Watée tasôk kupiah nyoe, ulée nyang sakét teupuléh, watée tasut sakét lom. Di teungoh-teungoh peunasaran Sultan Marun beugeucok teuk kupiah geusut. Ban geukalon lé Sultan Marun lam kupiah ka meutuléh kalimat Bismillahirrahmanirrahim. Maka bak watée nyan beudôh lah Sultan Marun jak meurumpok ngon Umar bin Khattab. "Wahai Umar bin Khattab, lôn uroe nyoe ingin lôn neuk tamong lam agama gata." Umar bin Khattab neutanyong bak Sultan Marun, "Wahai Sultan Marun, pakon gata uroe nyoe teuburu-buru ingin taneuk tamong lam agama lôn?" Geuseuôt Sultan Marun, "Wahai Umar bin Khattab, dengan beureukat kalimat bismillah nyang droeneuh tuléh bak kupiah, Bak watée lôn sôk kupiah nyan, ulée lôn nyang sakét puléh. Maka deungon sabab nyan kheueh lôn uroe nyoe ingin lôn neuk tamong lam agama gata. Coba bayangkan, mak, betapa hebatnya kalimat bismillah. Sidroe ureuëng kafé Sultan Barun tamong Islam beureukat kalimat bismillah, ulée Sultan Barun juga puléh beureukat kalimat bismillah. Maka mak ureuëng syiek lôn, lam udeb geutanyoe mak meunyoe peureulée watée maté geupeumulia di Allah, donya akhirat tanyoe beu geupeumulia di Allah, lam udeb geutanyoe beu le-le lah baca Al-Quran. Mak ureuëng syiek lôn nyang lôn tuan muliakan. Tuboh nyang keuselanjutnya mak nyang tuboh nyan han akan brok di keutika beurada di alam barzakh, asy-syahid, tuboh ureuëng nyang maté syahid. Kiban ureuëng maté syahid teungku? Allazi yaqtuluna fi sabilillah. Ureuëng-ureuëng nyang meuninggai bak geuprang kafé deumi geubela agama Allah. Syahid mi na dua macam. Na ureuëng nyang meurumpok pahala syahid donya akhirat. Toh ureuëng nyang meurumpok pahala syahid donya akhirat, syahid donya dan akhirat. Nyang keu ureuëng nyang meuninggai bak geuprang kafé deumi geubela agama Allah. Na saboh macam teuk mak ureuëng nyang meurumpok pahala syahid akhirat tok. Toh teungku ureuëng nyang meurumpok pahala syahid akhirat tok, yakni ureuëng nyang meuninggai bak uroe Jumat ataupun bak malam Jumat. Maka mak ureuëng nyang meuninggai bak uroe Jumat ataupun ureuëng nyang meuninggai bak malam Jumat, walau fajiran, walaupun keudeh nyang meuninggai bak uroe Jumat nyan dan bak malam Jumat nyan sidroe ureuëng nyang brok akai. Tapi bila meuninggai bak uroe Jumat dan malam Jumat, ureuëng nyan meurumpok pahala syahid. Maka jih tanyoe mi watée jak bak ureuëng meuninggai babah bak ceubeuet. Meukeue contoh, lam gampông geutanyoe meuninggai sidroe aneuk muda. Paih meuninggai jih uroe Jumat. Geukheun lé sidroe ureuëng, jroh that meuninggai aneuk muda nyoe, uroe Jumat meuninggai. Nyan nyoe babah bak ceubeuet. Bandum tadeungoe tabeudôh soe jroh. Jih jroh. Seulama udeb jih geurupoh, iték droe saboh geurupoh jih cu. Kaméng po pulan jih, jih cu. Itanyoe mak babah bak ceubeuet mak. Meunurot lahé hadih mi, ureuëng nyang meuninggai bak uroe Jumat, malam Jumat, walau fajiran, walaupun keudeh ureuëng nyang meuninggai nyan ureuëng brok akai, ureuëng nyan meurumpok pahala, maka di salah saboh keulebihan mak Allah Taala neubri keupada umat Muhammad, yakni uroe Jumat. Maka di mak bak uroe Jumat beu le ibadat. Antara laén bak uroe Jumat mi beu le baca Al-Quran. Han ék tabaca Al-Quran, antara laén bak uroe Jumat beu le beuzikir. Han ék tameuzikir bak uroe Jumat beu le meuseulaweuet. Oma teungku han ék tameuseulaweuet mak. Sehingga watée tabaca lam kitab I'anatut Talibin mi, meutuléh lam kitab I'anatut Talibin jilid 3 mak. Peue meutuléh di sinan? Sibarang kasoe nyang jitem baca dua boh bait syair, fi kulli jum'atin, bak tiep-tiep uroe Jumat, ataupun dibaca nyan óh lheueh seumbahyang Jumat, maka ureuëng nyang baca dua boh bait syair teuseubut, ureuëng nyan neupeumaté di Allah dalam agama Islam, artinya ureuëng nyan neupeumaté di Allah di dalam keubaikan. Toh dua boh bait syair nyan teungku, mungkin ata nyoe mi ka seuring tadeungoe-deungoe bak aneuk-aneuk geutanyoe di keutika jak mita ileumèe agama bak balèe-balèe mak. Meunoe mi. Ilahi lastu lil firdausi a'la wa la aqwa 'alan naril jahimi. Fahab li taubatan waghfir dzunubi, fa innaka ghafirudz dzambil azimi. Padum. beureugoe tabaca teungku ni, maka jimak setiap uroe Jumat, óh lheueh seumayang suboh mak dibaca, "Ilahi lastu lil firdausi ahla, wala aqwa 'alan naril jahimi, fahabli taubatan waghfir dzunubi, fa innaka ghafirudz dzambin 'azimi." Insya Allah mak, Allah Taala neupeumaté geutanyoe di dalam agama Islam. Jeuet demikian tanya? Jeuet. Aci tiga. Ilahi lastu lil firdausi ahla, wala aqwa 'alan naril jahim. Fahabli waghfir dzunubi, fa innaka 'azim. Meunyoe ureueng inong baca leubeh jantong musam-sam, adeh. Aci tiga meungaga, aci abu tiga. Aci tiga abu. Ilahi las. Wala aqwa. Fahabli Fa innaka Keumeunang keu ureueng agam. Hai, menurut tanyoe agam, ha, na ikheun sibak agam, pat kah Mariana. Keempat mi, bak uroe Jumat beu ibadat. Maka mak ureueng nyang meuninggai bak uroe Jumat ataupun bak malam Jumat, ureueng nyan meurumpok pahala, ureueng nyang meurumpok pahala syahid mak di keutika tuboh ureueng nyan beurada di alam barzakh, tuboh ureueng nyan han akan dipajoh oleh tanoh. Nyang keudua, ureueng nyan jiôh daripada azeueb kubu dan fitnah kubu. Toh lom teungku tuboh nyang neupeumulia di Allah di keutika tuboh nyan beurada di alam barzakh, al-muadzin, tukang azan. Maka jih ho kai tanyoe nyang jeuet keu bileue meunasah, nyan bak azan beujeumot. Muhtasiban ilallah. Bila tanyoe ureueng azan nyang ta-azan nyan muhtasiban ilallah, seumata-mata taharapkan imbalan daripada Allah, di keutika tanyoe meuninggai, bak watée tuboh keudroe tukang azan beurada di alam barzakh, Allah Taala neupeuhareuem tuboh geutanyoe untuk dipajoh oleh tanoh. Maka jih tanyoe nyang azan-azan ka geujok gaji, hana geujok gaji, azan teutap lagée biasa. Bék tanyoe meunoe sigoe tameudoa mantong, "Ya Allah, nyoe ka 2 buleuen meutheun." Ban bék lé inoe keu bileue meunasah na jok gaji inoe. Na jok gaji keu bileue meunasah. Padum gaji bileue meunasah? Padum gaji? Sijuta. Sijuta. Kok jai kah? Dah bileue inoe. Eleh aku bileue. Na jok gaji keu bileue? Hana. Padum bileue kok? 300. 300. Oh, hanjeuet. Kon mangat that beudah éh tuboh bak peureulée, bak peureulée peue bak meunasah ka. Aci sigoe, aci sigoe, teungku singoh neupiôh droe, neupiôh droe, ina ureueng droe ku. Ha? Sabab geutanyoe meunoe teungku, nyan gobnyan taboh keu bileue meunasah biasa lam gampông, watée leutak batu peurtama meunasah taangkat gobnyan keu bileue, tapeutrôn sigoe teuk nyang keunoe ureueng. Hai meunyoe hana meuninggai gobnyan lam gampông. Maka jih droeneuh ureueng bileue meunasah ka geujok gaji neucok, ka hana geujok lagée biasa, ya Allah, ureueng gaji ka meutheun. Aduh. Sabab geutanyoe tukang-tukang azan, meunyoe ta-azan sabe-sabe, muhtasiban ilallah, nyang ta-azan nyang semata-mata taharapkan imbalan daripada Allah, Di keutika tanyoe tukang azan tawoe bak Allah, bak watée tuboh beurada di alam barzakh, Allah Taala neupeuhareuem tuboh geutanyoe untuk dipajoh di tanoh. Nyang keuselanjutnya, mak ureuëng silôn tuboh nyang neupeumulia di Allah, al-alim, tuboh ureuëng malem, mak. Maka jih tanyoe seulaku umat Muhammad nyang cinta keupada Baginda Rasulullah, taharapkan syafaat Nabi singoh uroe kiamat terhadap tanyoe umat Muhammad, ureuëng malem bék tacaci, ureuëng malem bék tacarot, ureuëng malem juga bék tafitnah. Salah saboh Allah neupeumulia ureuëng malem. Di keutika jasad ureuëng malem nyang beurada di alam barzakh, tuboh ureuëng malem, tuboh ureuëng saleh, tuboh ureuëng nyang banmandum neupeuhareuem di Allah untuk dipajoh oleh tanoh. Ho ka trok mi, wana maksud ho ka trok? Ibunda Nabi Aminah, mak, bak watée Ibunda Nabi Aminah melahirkan, Ibunda Nabi hana neurasakan sakét. Toh lom teungku keistimewaan Baginda Nabi Muhammad. Lahé Nabi Muhammad keunoe u donya rahmatan lil alamin. Jeuet keu rahmat bansigom alam. Sebagaimana dalam Al-Quran Allah neuabadikan, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana Kamoe utus akan engkau, wahai Muhammad, illa rahmatan lil alamin, terkecuali menjadi rahmat bansigom alam. Di antara nikmat dan rahmat, dengan sebab lahirnya Baginda Rasulullah, ubena lat batat kayée batée banmandum makhluk Allah, Allah neupeujeuet bak nur Sayyidina Muhammad. Watée tabaca lam kitab Daqaiqul Akhbar mi, meunyoe na tabeuet jameun, bak watée Allah nak peujeuet nur Nabi, Allah neupeujeuet sibak bak kayée nyang bak kayée nyan neuboh nan deungon Syajaratul Muttaqin. Kemudian Allah Taala neupeujeuetlah nur Nabi Muhammad. Neucok nur Nabi di Allah neupeuduek dicong bak kayée nyan. Padum treb teungku nur Nabi Muhammad dicong bak kayée nyan, bacut kureueng-kureueng leubeh mak 70 ribée thon, sambilan nur Nabi Muhammad neubaca tasbih keupada Allah. Kemudian Allah neupeujeuet saboh ceureumen nyang neuboh nan deungon ceureumen haya. Begitu Allah lheueh seuleusai neupeujeuet saboh ceureumen, Allah neupeurintahkan bak nur Nabi, "Wahai Nur Muhammad, nyoe pat ceureumen ka lheueh lôn peujeuet beudôh di gata jak kalon rupa gata." Bak watée nyan beudôh nur Nabi Muhammad neujak bak ceureumen, neujak kalon tuboh nyang begitu indah, rupa nyang begitu cidah nyang ka lheueh neupeujeuet oleh Allah. Di keutika nur Nabi Muhammad mak neukalon wajah begitu lagak neupeujeuet di Allah, tuboh nyang sempurna begitu indah Allah jadikan, bak watée nyan nur Nabi Muhammad meurasa malée keu Allah. Bak watée nur Nabi Muhammad meurasa malée keu Allah, mak ureuëng syiek lôn, nur Nabi Muhammad meukhot-khot. Bak watée meukhot-khot nur Nabi Muhammad, diteubietlah ie reuôh bak nur na. Dari ie reuôh nyang phon Allah neupeujeuet roh Saidina Abu Bakar. Dari ie reuôh nyang keudua Allah neupeujeuet roh Saidina Umar. Dari ie reuôh nyang keulhée Allah neupeujeuet roh Saidina Utsman. Dari ie reuôh nyang keupeuet Allah neupeujeuet roh Saidina Ali. Dari ie reuôh nyang keulimong Allah neupeujeuet sesuatu nyang mangat bék. Dari ie reuôh nyang keunam Allah neupeujeuet padé ataupun breuh nyang geutanyoe pajoh seulaku makanan pokok mak. Breuh dan padé nyang geutanyoe pajoh seulaku makanan pokok, breuh nyan ataupun padé nyan neupeujeuet di Allah bak ie reuôh nur Nabi Muhammad. Di keutika nur Nabi Muhammad neukalon beuntuk nyang indah that-that neupeujeuet di Allah, bak watée nyan nur Nabi Muhammad neubeudôh neusujud di hadapan Allah limong goe sujud. Maka deungon sabab sujud nur Nabi Muhammad di hadapan Allah limong goe sujud, Allah Taala neupeuwajéb seumayang bak Nabi Muhammad siuroe simalam limong boh watée. Pula Allah Taala neupeuwajéb seumayang bak tanyoe umat Muhammad siuroe simalam limong boh watée. Na seumayang mi? Rukon seumayang padum mi? Tapeugah 12. Lhée dak, nyang keu-10 putra. Pokok jih na seumayang lah. Nyang mi, mak seumayang beujeumot mi beuh. Watée droe teuka taseumayang mak, aneuk juga tayue seumbah. Mi, ureueng nyang paleng awai beudoh éh soe mak, ureueng inong peue ureueng agam? Ureueng inong peue padum geubeudôh? Poh 5, ureueng agam? Até kheun poh 10, poh 12, sang ureueng nyang keunan lakoe. Nyoe bak ureueng likot mi, ayah aneuk miet tanyoe beupo geubeudôh? Poh 8. Walaupun demikian mak, itanyoe ureueng inong paleng awai beudoh éh nyan aneuk pugoe mi. Droe teuka tabeudôh jak bak kama aneuk, "Adik, bangun dek sayang, bangun salat subuh sayang, bangun." Lheueh tapugoe adik, pugoe ayah adik. Neuteusoe ayah adik mak. Lakoe. Nyan lakoe cara pugoe beugöt. Sayang. Ayah. Beudôh ju. Ah, ayah. Hék tapugoe-pugoe han geubeudôh, nyang na si kumi meucuék keudroe ateueh, neubuli-buli kumi. Boh hitam kling mak. Ayah, beudôh, ayah, beudôh. Mak meunyoe roh ureueng agam binceng, hai, pu. Beudôh seumayang suboh. Meunyoe gata jeumot beudôh seumayang ju lé. Ingat lam até, ya Allah, untông na lakoe peudrop jameun, ya Allah. Ngon na peudrop peureumpok keu lakoe, ya Allah. Keusoe lôn teungku, ilong yah aneuk miet han kujeuet pugoe teungku, kuméh mantong pé kutupé. Neucok gob jampoh mak neucukée. Tupé. Tupé mak, mak. Bangun dong tupé sayang. Ot ureueng kawan teungku, meunyoe yah aneuk miet dong teungku kon, adak ngon goe catok tapugoe han geutem goe. Neudroe. Geubeudôh lakoe geudeh, "Hot mak tang tuasée lam rumoh nyoe, ayah tuasée." Ui droe, ui droe bui ayah. Pat teuma bui lam kama ayah. Hai pane na bui lam kama, aduh pak éh ayah. Soe teuma nyang keudroe na ayah. Tapi bèk cit dikeue-keue nyan bui. Kapan mi? Nyang peureulèe peugah putra, asal mula sujud mak, itulah bak nur Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Ngon sabab sujud nur Nabi Muhammad, Allah Ta'ala neupeuwajéb bak Nabi Muhammad siuroe simalam limong boh watèe. Pula Allah Ta'ala neupeuwajéb bak tanyoe umat Muhammad siuroe simalam limong boh watèe. Maka geutanyoe seulaku umat Muhammad, setiap tahun tapeugöt khanduri maulid karena cinta kepada baginda Rasulullah, ingin taneuk kalon wajah baginda Nabi Muhammad, ingin bersanding dengan Nabi Muhammad lam syurga. Di samping tanyoe peugöt khanduri maulid mak, di samping nyan pula geutanyoe seumbahyang bèk takeubah. Meunyoe khanduri maulid tapeugöt, sumbayang han tatem, nyan bèk talumpoe tarumpok kalon wajah Nabi Muhammad. Wajah Nabi. Mak, desya paleng rayeuk desya keubah seumbahyang. Azeub Allah paleng rayeuk Allah neujok keu ureueng hana sumbayang, mak. Han tarumpok sinoe di donya, pasti tarumpok singoh uroe akhirat. Bak saboh siuroe Nabi Muhammad neuduek ngon para sahabat lam masjid. Di teungoh-teungoh Nabi Muhammad neuduek ngon para sahabat lam masjid, bak watèe nyan troh lah sidroe peumuda jak ngadu naseb bak Rasulullah. "Ya Rasulullah, ya Muhammad, ayah lôn ka meuninggai, ya Rasulullah. Tapi hana ureueng nyang tem seumanoe jeunazah ayah lôn, ya Rasul. Ya Rasulullah, ayah lôn ka meuninggai, ya Rasulullah, tapi hana ureueng nyang tem peukafan jeunazah ayah lôn, ya Rasul." Bak watèe neudeungoe Nabi Muhammad tangisan daripada seorang pemuda, Rasulullah mak neupeurintahkan bak sahabat neuh, "Wahai sahabat lôn Abu Bakar dan Umar, beudôh di gata bandua, aci jak bak rumoh pemuda nyan gata kalon putra keujadian terhadap jeunazah daripada ayah pemuda tersebut." Maka neubeudôh dua droe sahabat Nabi mak neujak lah bak rumoh pemuda nyan. Di keutika trok dua droe sahabat Nabi bak rumoh nyan mak, ban neukalon oleh dua droe sahabat ateueh teumpat éh kon jeunazah manusia, teutapi saboh makhluk Allah nyang sangat mengerikan, yakni babi itam. Bui nyang neukalon di sahabat mak. Para sahabat teukeujot. Bak watèe nyan neubeudôh sahabat Nabi nak lapor bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, ya Muhammad, Nyang kamoe kalon, ya Rasulullah, kon jeunazah manusia, ya Rasulullah. Ya Rasulullah, nyang kamoe kalon, ya Rasulullah, ateueh teumpat éh, ya Rasulullah, saboh binatang nyang sangat mengerikan, ya Rasulullah. Bui nyang kamoe kalon, ya Rasulullah. Bak watée nyan Nabi Muhammad pula neubeudôh mak neujak bak rumoh peumuda nyan. Di keutika trok Baginda Rasulullah bak rumoh nyan, watée neukalon di Nabi Muhammad, bit-bit binatang ateueh teumpat éh mak, kon jeunazah manusia. Nabi Muhammad begitu cinta kepada umat. Nabi Muhammad sayang keu that-that kepada umat. Bak watée nyan kheueh Nabi Muhammad neumeudoa, neumeugadée bak Allah. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, nyang meuninggai nyoe hamba Droen, ya Allah, umat lôn. Ya Allah, meunyoe beutôi-beutôi umat lôn uroe nyoe, ya Allah, ahli maksiat, han tem ibadah, ya Allah, bék neuazab keu umat lôn, ya Allah, sinoe lam donya. Malée lôn that-that ngon umat Nabi awai, neuazab keu umat lôn nyoe, ya Allah, singoh uroe kiamat. Allah neuteurimong doa Baginda Nabi Muhammad mak. Sehingga ureuëng nyang jeuet keu bui bunoe meuubah kembali menjadi wujud manusia, jeuet lom keu ureuëng. Bak watée jeunazah nyan ka jeuet keu ureuëng, neukheun di Nabi Muhammad bak sahabat neuh, "Wahai sahabat lôn, cok jeunazah nyoe lakukan peuet boh peukara. Nyang peurtama neuseumanoe, keudua peukafan, keulhée seumayang, nyang keupeuet neuyue pasoe lam kuburan mak." Di keutika para sahabat neucok jeunazah nyan neupasoe lam kuburan mak, bak watée troh jeunazah nyan lam kuburan, jeuet lom keu bui bak kali nyang keudua. Bak watée ka jeuet keu bui bak kali nyang keudua mak, neubeudôh Nabi Muhammad neupidato di hadapan sahabat neuh, "Ya ashabi, unzuru hala man taraka shalah, yab'atsuhullahu yaumal qiyamah mitsla khidil aswad." Wahai sahabat lôn, takalon di gata, wahai sahabat lôn, tasaksikan di gata, wahai sahabat lôn, soe sibarangkasoe daripada umat lôn, lam udeb awaknyan han tem seumbahyang, lam udeb awaknyan diabai-abaikan seumbahyang, yab'atsuhullahu yaumal qiyamah mitsla khidil aswad. Maka bak watée Allah Ta'ala neubangkit umat lôn di blang padang mahsyar, Allah neuubah beuntuk umat lôn peureuseh lagée bui itam. Rupa-rupanya mak ureuëng syiek lôn, salah saboh mak balasan Allah keu geutanyoe han tatem seumbahyang lam keuhidupan geutanyoe, sehingga meuninggai tawoe bak Allah seumbahyang han tarumpok kaba, singoh uroe kiamat bak watée Allah neubangkit geutanyoe geuubah beuntuk peureuseh lagée bui itam. Maka mi, uroe nyoe mak keuseumpatan udeb mantong neujok di Allah, tuboh nyang teuga mantong Allah peusinggah mak. Bila jameun keu jameun mi na peureunah seumbahyang hana geutanyoe peubuet, mari sama-sama seumbahyang nyang peureunah geutanyoe keubah takada keumbali mak. Keumpat mi, woe lom bak that mak ho ka trok meunoe. Bak watée nur Nabi Muhammad mak neukalon lagak that beuntuk geupeujeuet di Allah, nur Nabi Muhammad neusujud di hadapan Allah limong goe sujud. Nikmat nyang keudua deungon sabab lahé Baginda Rasulullah mak, Nabi Muhammad menjadi suri tauladan. Nabi Muhammad jeuet keu contoh nyang baik bagi geutanyoe umat. Di antara contoh-contoh akhlak Nabi mak, Nabi Muhammad hana neusimpankan rasa dendam. Nabi Muhammad hana neusimpankan rasa benci. Artinya, di ketika Baginda Nabi Muhammad mak dicaci, di ketika Nabi Muhammad dihina, di ketika Nabi Muhammad difitnah, cacian tersebut Baginda Rasulullah neubalah ngon kebaikan. Abu Jahal neuturi mi. Neuturi Abu Jahal. Pat meurumpok? Oh, hana, tang-tang na meurumpok roh. Abu Jahal mak. Bak saboh uroe Abu Jahal neukheun bak aneuk buah geuh. Neukalon akhlak Nabi, aneuk buah lôn keunoe ilée. Ijak aneuk buah Abu Jahal mak. Bak watée nyan geukheun di Abu Jahal bak aneuk buah neuh, "Hai aneuk buah lôn, aci kueh mon siat, geukueh mon dikeue rumoh." Lagée contoh, kueh lah mon, kueh, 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 kueh mon. Itanyong di aneuk buah Abu Jahal bak Abu, "Abu, keupeue neumon nyoe?" Geuseuôt di Abu Jahal, "Bék le that teuma nyoe. Kon ka likot mon, ka lôn tanyong keupeue neumon. Nak rhot Muhammad lam mon. Nyan akai Abu Jahal. Ka lheueh siap kumon tôb lagèe thot meunyoe surah tanyong boh meubeu, tôb lom ngon tanoh nyang teuk. Kemudian geukheun lé Abu Jahal bak aneuk buah geuh, "Hai aneuk buah lôn, beudôh di gata jak bak Muhammad tapeugah lôn sakét lôn." Maka bak watèe nyan neubeudôh lah aneuk buah Abu Jahal neujak teuk bak rumoh Nabi, bacut, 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 bacut. Watèe trôk aneuk buah Abu Jahal bak rumoh Nabi Muhammad, geukheun, "Muhammad, amanah Abu Jahal gata neuyue jak u rumoh." Geuseuôt baginda Nabi Muhammad, "Gèt." Maka beudôh aneuk buah, kemudian Nabi Muhammad juga neujak bak rumoh Abu Jahal. Di keutika Nabi Muhammad mak kira-kira karab trôk bak rumoh Abu Jahal, Allah neukheun bak malaikat Jibril, "Jibril, Muhammad nyan keukasih lôn. Jibril, peugah siat bak Muhammad, Jibril bèk tabi jak bak rumoh Abu Jahal. Dikarenakan dikeue rumoh Abu Jahal na mon, takot-takot Nabi Muhammad rhot lam mon. Jibril, tapeugah siat bak Muhammad bèk tabi jak bak rumoh Abu Jahal, karena Abu Jahal hana sakét neuh." Geuseuôt malaikat Jibril, "Göt ya Allah." Maka treunlah malaikat Jibril meurumpok ngon Nabi Muhammad, neuceurita teuk, "Muhammad, geupeugah lé Allah, Muhammad, gata hana bi jak bak rumoh Abu Jahal, dikeue rumoh Abu Jahal na mon. Muhammad, gata han bi jak bak rumoh Abu Jahal karena Abu Jahal hana sakét neuh." Beudôh Nabi Muhammad, mak kira-kira Nabi Muhammad karab trôk bak rumoh Abu Jahal, lheueh neuceurita lé malaikat Jibril, neubeudôh Nabi Muhammad neuwoe. Neujingok lé Abu Jahal i dalam Nabi Muhammad ka neuwoe, beudôh Abu Jahal ateueh teumpat éh neumdung neuhôi, "Muhammad, bèk lé tawoe Muhammad! Muhammad, bèk lé tawoe Muhammad! Muhammad, bèk lé tawoe Muhammad!" Hana sadar Abu Jahal, bruk rhot lam mon, seunjata makan tuan. Hinan kan ka na contoh. Peue contoh, meunyoe geutanyoe uroe nyoe takhianat gob, tanyoe uroe nyoe tazalimi gob, tanyoe uroe nyoe tafitnah gob, tanyoe uroe nyoe tacaci gob, tanyoe uroe nyoe tazalem gob, ata nyan bandum buwoe laknat ateueh droe teuh, sebagaimana contohnya Abu Jahal. Maka jih tanyoe mak lam udép bèk upat-upat gob mi. Na tom upat? Na tom upat? Han padé. Buet paleng mangat meu-upat. Meunan cit tanyoe adék-adék, gurèe adék, keu gurèe bèk keu sapeue. Idéh biasa, kira ku meunyoe gurèe nyan mumè, hai, pajan keu mumè gurèe? Keunan biasa tanyoe dayah, kira ku meunyoe teungku nyan mumè, hai, nyan teungku pajan keu mumè lé? Lé. Gurèe bèk caci-caci, mi, na mangat mupat. Bèk jak peugah hana. Buet paleng mangat mupat. Hana payah modal lagi. Biasa tanyoe mupat mak na pilihan bak pesta gob. Nyan inan that-that abah jeuet, tahôi deungoe deungon camoh. Hai, keunong. Baka, baka. Keunong, keunong, keunong. Geuduek hinan limong. Bukan teupeu dah. Hana kuteupeu, hana kapeugah. Keutan gawat keujadian baroe. Putra keujadian, oh, putra gawat. Putra. Uroe nyang intan dara barô, barô ka muda, uroe geulang lu. Nyoe bèk kapeugah-peugah bak gob. Geuh nyang teuka peugah bak gob, peugah bak gob lom. Aci neukadang peukateun tanyoe saboh teuma mak, meuseu teukeudi lam gampông tanyoe dara barô. Iya intat linto. Meuseu linto dari Juli. Nyai tanyoe ureueng gampông ka meusangat-sangat cupa geugob, jak jeuet linto. Ka jeuet keu tabiat nyan. Hôi ngon lom. Nyan watèe trok linto, ya Allah, linto. Watèe taeu keu si Nurul, sayang teukeudeh. Linto ijang, kleng, boneng lom. Takheun di tanyoe i Nurul pakai item, ada hai Nurul, Nurul, Nurul. Padahai peue kepo tanyoe meulintèe-meulintèe gob. Linto-linto gob. Pakon nyang kepo tanyoe ureueng gampông. Akai nyan ka jeuet boh mi, ka jeuet boh keudeh akai nyan. Nyang gadôh si intan dara barô ureueng gampông nyoe meuseu linto. Linto lagèe si Shah Rukh Khan. Lagèe lôn droe jih. Alah, belum. Lagèe Shah Rukh Khan di linto, 15 thôn Malaysia. Intat dara barô, watèe trôk dara barô teukeujot, "Ya Allah, dara barô lagèe moto tronton." Takheun bak ngon, "Ya Allah, lé, balek. 15 thôn ka jak Malaysia, lé nyan hi dara barô geuh." Lagèe moto tronton, meunyoe dak lagèe nyan, pat gampông teubah bara. Kai tanyoe meucubah-cubah geutak gawat ini. Gak ureueng gantoe geude peurumoh hitam, lé beca dak peurumoh. Kai tanyoe meutamah-tamah lom. Nyan han teupeugah inan ila lamdang lé jadi. Nyan lamdang kira-kira ka dicok bijèh padé ka. Kata gawat, jangan peugah-peugah bawah nyoe, bah. Dan teukon mangat mupat, mak. Meunoe rupa jih pakon mangat mupat ni. Meunyoe hana salah lôn tuan ni, nyoe dan teumpat pakon mangat mupat. Lam kitab Mukasyafatul Qulub, mak. Lam kitab Mukasyafatul Qulub, bak saboh uroe Nabiullah Isa, meunyoe hana salah lôn tuan, geujak bak jalan. Teungoh-teungoh Nabiullah Isa geujak bak jalan, mak, meurumpok ngon Iblih. Geutanyong di Nabiullah Isa bak Iblih, "Iblih, ho nyan?" Iseuôt di Iblih, "Isa, lôn jak bit-bit." Geukalon di Nabiullah Isa bak jaroe u blah uneuen Iblih na ié unoe. Bak jaroe blah wie Iblih na anoe. Geutanyong di Nabiullah Isa bak Iblih, "Iblih, madu nyan keupeue, ié unoe nyan keupeue, dan anoe nyan keupeue?" Iseuôt di Iblih, "Isa, ié unoe nyang na bak jaroe blah uneuen nyoe Isa, lôn labo bak babah ureueng kuat mupat. Sebagaimana lezatnya rasa ié madu Isa, meunan kheueh umat Muhammad mangat bak dimupat tuwoe keu desya, tuwoe keu Allah." Rupanya tanyoe pakon mangat bak tamupat. Keu desya tuwoe teuh, keu neuraka han teuingat teuh, keu Allah juga tuwoe teuh. Rupa-rupanya bak babah geutanyoe ka dilabo madu lé Iblih. Maka teukeudi singoh beungoh kadang na ngon teukuat-kuat mupat, nyan takheun ju, tinggai labo sagoe nyan. Oh, ngon takheun-kheun meunan hai tém ubah ngon sila kuat dum péh bak babah. Cok sila kuat dum, kupung péh nyoe. Kita nyang bukan leupah lom. Ka lumpoe ka kupoh Iblih kai labo madu bak babah ka. Meunan cit keu tanyoe ureueng agam lam gampông watèe duek bak keudè kupi peugah Teungku Imum hana beutôi. Nyan akai nyan ka jeuet bah keudeh. Teungku Imum hana beutôi, pak keuchik hana beureh, tuha peuet hana beureh, peurangkat hana beureh, nyang beureh sikée sidroe. Nyan peunyakét jén budok nyan ka jeuet bah. Nyan bèk na lé peunyakét nyan. Nyoe bak duek bak keudè kupi hai boh teh hangat saboh. Teh hangat dari poh 8 taduek keu poh 12 itu nunggu bak duek bak goh na beutôi nunggu. Poh 10 jih na beutôi. Sijih, dan batu na beutôi nunggu. Teungku Imum brat na beutôi. Teungku Imum meunyoe bak kèe gasien meugeujak hana. Meunyoe bak ureueng kaya, ban pungo manok ka trok, keu kèe gasien meugeujak hana. Na paléh ureueng. Tapi insya Allah inoe hana, wah. Inoe hana. Inoe hana, Teungku, sabab dong daya habéh, Teungku. Dong sagai, jak beuet hantom, Teungku. Lagèe ureueng peugah Teungku, pada gampông, inong di Bangladesh, Teungku, i sampéng dayah Abu Tu. Katanyong, na tom neujak-jak bak beuet dayah Abu Tu, hantom, Teungku. Hai teh. Gampang, mi. Pakon mangat mupat, rupanya bak babah geutanyoe ka dilabo madu dé mak, beuhati-hati mupat, mak. Ibadah han geutông lé Allah mi. Tajak haji puluhan kali, tajak umrah ratusan tahun. Bahkan karab iteubiet KTP bak tajak umrah. Tameuseudeukah sangat luar biasa, tapeugöt khanduri maulud, tiep maulud, tiep thôn. Tamupat pih hana jareueng. Ibadah keubaikan, gara-gara tamupat, ibadah nyan han geutông lé Allah. Meunyoe hana salah lôn tuan mak, lam kitab lapan Abu bak ujong, bak karab-karab abéh mak. Syekh Fudail bin Iyad. Syekh Fudail bin Iyad geuceuritakan sidroe aneuk murid neuh nyang saleh. Syekh Fudail bin Iyad na sidroe aneuk murid neuh. Aneuk murid gobnyan saleh, luar biasa saleh. Bak saboh uroe aneuk murid Syekh Fudail bin Iyad sakét neuh. Geuteupeue lé Syekh Fudail bin Iyad aneuk murid keusayangan gobnyan sakét. Beudôhlah Syekh Fudail bin Iyad neujak bak rumoh aneuk murid neuh. Trok keunan Syekh Fudail bin Iyad neukalon aneuk murid ka meuungkab-ungkab sakét. Beudôh Syekh Fudail bin Iyad neucok Quran baca. Di teungoh-teungoh Syekh Fudail bin Iyad neubaca Quran mak, peue neukheun dek aneuk murit Syekh Fudail bin Iyad, "Wahai gurée lôn, wahai gurée lôn, bak lôn bék lé neubaca Al-Quran, lôn uroe nyoe teuleupah daripada kalam Allah." Neucok Quran di Syekh Fudail bin Iyad neutôb, keumudian neupeutalkin mak. Beudôh Syekh Fudail bin Iyad neupeutalkin bak aneuk murit neuh, "La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah." Lhée goe neukheun di Syekh Fudail bin Iyad, neuseuôt di aneuk murit neuh, "Wahai gurée lôn, lôn bék lé neupeutalkin, lôn ka teuleupah daripada kalimat tauhid." Hana treb keumudian meulinggailah aneuk murit Syekh Fudail bin Iyad, neuklik gurée neuh Syekh Fudail bin Iyad. Ingat neuh, pakon meunan aneuk murit lôn. Padahai aneuk murit lôn sidroe aneuk murit nyang sangat saleh. Keumudian hana treb keumudian neulumpoe bak saboh malam di Syekh neuh. Di Syekh Fudail bin Iyad neulumpoe teuntang aneuk murit gobnyan deuh neugala lam lumpoe. Aneuk murit gobnyan masa lam donya sidroe ureuëng paleng ganteng, wajah nyang tampan, tapi watée neukalon di Syekh Fudail bin Iyad, wajah aneuk murit gobnyan ka idam, tuboh ka ancô rumoh. Beudôh Syekh Fudail bin Iyad neutanyong bak aneuk murit neuh, "Wahai aneuk murit lôn, pakon wajah gata ka idam? Pakon tuboh gata ka ancô? Gata lam donya sidroe ureuëng paleng tampan, tuboh nyang sangat sempurna, tapi di Allah pakon jinoe lagée nyoe keujadian, wahai aneuk murit lôn? Padahai gata lam donya sidroe ureuëng saleh." Peue neuseuôt oleh aneuk murit Syekh Fudail bin Iyad mak, "Wahai gurée lôn, beutôi lôn sidroe ureuëng saleh. Tapi lam keuhidupan lôn, wahai gurée lôn, lôn peureunah lôn peubuet saboh keusalahan. Ngon keusalahan nyang lôn peubuet nyan lôn han meurumpok taubat keupada Allah. Nyoe kheueh balasan Allah keupada lôn." Geutanyong oleh Syekh Fudail bin Iyad bak aneuk murit neuh, "Wahai aneuk murit lôn, peue keusalahan nyang gata peubuet?" Neuseuôt aneuk murit Syekh Fudail bin Iyad, "Wahai gurée lôn, lam masa udeb lôn, lôn peureunah lôn upat gob sigoe." Coba bayangkan mak, sidroe aneuk murit Syekh Fudail bin Iyad, sidroe ureuëng saleh, sangat luar biasa saleh. Gara-gara neuupat gob sigoe mak, ibadah han geutueng di Allah. Apalagi geutanyoe uroe nyoe, asai ka teubleuet mata, hana pre-pre mupat, han tarumpok upat ngon gob, ngon lakoe pih jadi. Insya Allah inoe hana kan? Insya Allah, insya Allah, insya Allah hana kan? Hana, inoe sapeue hana, bak gampông nyoe malaikat mandum. Inoe upat-upat hana, teungku kheun-kheun paleng-paleng teungku kan? Ada babak keudè kupi inoe ureuëng saleh mandum. Hana model upat-upat gob inoe kan? Sabab keudè kupi gampông nyoe lôn tuan rasa ideh saboh peurup mangku. Inoe saboh hana mupat-upat inoe teungku. Hana mupat-upat, peugah-peugah sagai. Tapi insya Allah, insya Allah inoe hana mi kan? Insya Allah hana kan? Hana teungku, hana. Neukalon mi akhlak Nabi. Ban ka rhot Abu Jahal lam mon, walaupun rhot Abu Jahal lam mon mak. Bak watée rhot Abu Jahal lam mon hana geuthée ka droe-droe lam mon, geukheun lé Abu Jahal bak aneuk buah neuh, "Hai aneuk buah lôn, ka peuteungoh lôn lam mon." Iseuôt aneuk buah Abu Jahal, "Abu, ngon peue lôn peuteungoh, ka suyueng taloe." Icok taloe di aneuk buah Abu Jahal disuyueng, icok taloe disuyueng, maken disuyueng maken han trok, maken disuyueng maken han trok, maken disuyueng maken han trok, habéh taloe-taloe, taloe ka lom trok bak jaroe Abu Jahal. Habéh geupike geukheun lé Abu Jahal, "Aneuk buah lôn nyoe ka lé taloe, peue cit bos. Beudôh di gata jak bak Muhammad, tapeugah lôn ka rhot lam mon." Beudôh aneuk buah Abu Jahal neujak teuk bak rumoh Nabi. "Muhammad, Abu Jahal ka rhot lam mon, Muhammad." "Peue, Abu Jahal ka rhot lam mon?" "Abu Jahal rhot lam mon, nyoe Muhammad." Neuteupeue lé Nabi Muhammad mon nyang geukueh lé Abu Jahal untuk neujak sakiti baginda Rasulullah. Tetapi Nabi Muhammad tetap neujak bak rumoh Abu Jahal dikarenakan Rasulullah hana neusimpankan rasa dendam. Bak watée nyan beudôh lah baginda Nabi Muhammad neujak bak rumoh Abu Jahal. Ban neujingok lé Nabi Muhammad biet-biet Abu Jahal lam mon. Geukheun lé Abu Jahal bak Muhammad, "Muhammad, tapeuteungoh lôn Muhammad, Muhammad, tapeuteungoh lôn Muhammad." Neukheun oleh Baginda Rasulullah bak Abu Jahal, "Abu, meunyoe seandai jih uroe nyoe Abu lôn sanggob lôn peuteungoh droe u darat neutem iman keu Allah." Geuseuôt Abu Jahal, "Muhammad, lôn tem." "Abu, meunyoe seandai jih lôn uroe nyoe sanggob lôn peuteungoh droe u darat neutem iman keu lôn." Geuseuôt Abu Jahal, "Muhammad, lôn tem." Singkat kata, mak, singkat cerita, Nabi Muhammad memiliki mukjizat yang sangat luar biasa, mak. Neuseunyum jaroe Baginda Rasulullah, meupék ngon jaroe Baginda Nabi Muhammad, sehingga Abu Jahal leupah neuteungoh u darat. Tapi aneh keujadian, mak. Bak watée Abu Jahal ka trok u darat, mak, peue neukheun lé Abu Jahal bak Nabi Muhammad, "Muhammad, luar biasa sihé kah, Muhammad. Muhammad, lôn uroe nyoe han kutem meuiman keu Tuhan kah. Muhammad, lôn uroe nyoe han kutem meuiman keu kah." Nyan akhlak Abu Jahal. Uroe nyoe teungku karab na ureuëng sama ngon nyan, teungku. Lheueh tatulông ipok teuh. Nyan watée jak utang jak batée leumik takue. Watée talakée bayeue ipeukruh urat takue. Nyan bai jak, nyan jak, Assalamualaikum. Salam. Bu, kabi jak mutang péng 500 ribée. Lheueh keumeukoh bayeue. Lapan dah goe ka keumeukoh-keumeukoh. Tak na bayeue-bayeue. Bahkan watée talakée bayeue utang geutanyoe, tanyoe-tanyoe iteunak, mak-mak teuka meuninggai iteunak, nyan itanyoe nyang putang bék beungéh. Neuanggap aju ureuëng nyang mutang han tem bayeue utang, nyan akai gobnyan peureuseh lagée akai Abu Jahal. Na inoe? Na inoe ureuëng mutang hana bayeue? Dum teungku. Bék na peugah hana nyan. Kutu'oh hi dum. Ka tijak bak keudè gob nyan ladôm ureuëng agam, ladôm ku, boh kupi saboh. Watée beungoh. Hai kupi saboh, kueh mangkrek tuléh.